Dili International Maratona ohin komesa ona ho meia maratona ho kilómetru 21, hodi sai hanesan preparasaun no ezaminasaun ba eventu iha Dili International Maratona iha fulan Agostu. Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, hateten objetivu prinsipál maka atu halo teste ba rute foun ne'ebé sei uza ba Dili International Maratona iha fulan Agostu. Objetivu prinsipál ohin, dia teste ba meia maratona, ohin nusá ita bele, hanesan meius ida, ita atu ezaminasaun ida, antes de ita realiza Dili International Marathon, ne'ebé mak sei mosu dia 8. Ne'e ohin ne'e, tanba ita-boot sira hatene katak rute ida-ne'e, rute ida uluk, ita la uza, tanba rute ida-ne'e ita foin sukat foun, husi World Athletic, liuhusi nia AIMS, Association Road Race Maratona, mai sukat fila fali iha fulan Abríl liubá, i depois ita-ne'e ita tenke halo teste ida. Teste ida atu hatene loloos atleta sira adaptasaun ho rute ne'e, tanba rute ida uluk ita bá Comoro, i to'o California, ita fila fali mai, mas rute ida agora, Palásiu Prezidente, to'o ba Dolokuam fila fali mai. Objetivu husi ida-ne'e, ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika hakarak promove ita-nia natureza, promove ita-nia turizmu ba ema internasionál sira ne'ebé mak sei mai iha dia 8 de agosto. Partisipante sira mak ne'ebé? Partisipante agora ne'e, sin, agora ne'e lokál nasionál de'it, ita-nia atleta nasionál sira, ho ita-nia komunidade, Forsa Defeza, polísia, sira bele tuir hotu ida-ne'e. Ho volume ema lá por volta de 280 e tal. Ita rona katak rejistrasaun iha 280, maibé partisipa iha de'it, Tanba ne'e, ya, ita bele dehan katak atinje porsentu hira de'it mak bele la mai, tanba mungkin sira uma dook, buat sira-ne'e, 20 pessoas de'it mak la mai. Mas ohin ita haree deslokasaun sai ne'e, 260 e tal. Sei iha selesaun ba ema 20. Karik ida-ne'e oinsá nia? Selesaun ida-ne'e, meius ida, ha'u mós haluha. Eventu ida-ne'e sai hanesan eventu ida atu teste, selesiona ita-nia atleta ne'ebé mak atu tama ekipa nasionál. I ekipa nasionál ita sei rekolla feto 10, mane 10. I depois ita sei divide ba eventu rua. Ida meia maratona, ida full marathon. Mungkin ida dari de 5 ba meiu, depende orsida ita haree sira-nia tempu, sira-nia rezisténsia, orsida ita haree sira-nia tempu ne'ebé mak bele indika. Sai hanesan forte para ita bele indika balu ba full marathon ne'e mak 42 quilómetros vírgula 195 metros, i depois balu ba meia maratona. I depois iha tan iha dia 8 ne'e iha mós 10 quilómetros ba ita-nia ema espesiál liu ba ema sira ema ho defisiénsia. Ida-ne'e mak saida. Mas depois de ema selesiona, ema sira ita sei halo preparasaun durante fulan rua, tantu iha Gleno, ida-ne'e tanba sira sei treinu área Bislau, Aileu, ba área ba Maubisse nian, Sloi. Ita buka fatin ne'ebé altitude aas, i nune'e bele kapta oksijéniu ne'ebé para sai kapasidade pulmaun, paru-paru, jantung, buat sira-ne'e para forsa, atu kuandu nia tun mai iha oksijéniu ne'ebé mak mahar, oksijéniu barak, nia la presiza servisu barak. Ida-ne'e mak Prezidente Federasaun haree sei iha dezafiu ba atleta sira. Dezafiu barak tanba kondisaun ita-nia preparasaun kurtu liu. Tanba ne'e full marathon. Full marathon ne'e preparasaun intensivu, ne'e tenke tinan ida, mínimu fulan neen. Maibé ne'e buat ne'e hanesan relasaun orsamentu hotu, tanba ita-nia Na'i Prezidente mós prepara osan ne'e ba sein de'it ba saida, ami ba aloka ba preparasaun de'it osan ne'e boot la halimar. I ita espera katak sponsor sira sei bele ajuda Na'i Prezidente nia programa, i nune'e bele aumenta. Maibé ha'u hanoin ba futuru, atleta ita tenke prepara kondisaun di'ak. Se lae, atleta sei hetan risku ba sira-nia saúde, ita obriga sira, mas kondisaun, bahasa dehan kesejahteraan ba sira, tenke ita mós tenke kumpre buat sira-ne'e hotu. Tanba agora direitu atleta sira-nian mós ita tenke haree buat sira-ne'e hotu. Xefe Kaza Sivíl, Henriqueta Maria da Silva hateten, eventu ida-ne'e atu halo selesaun ba kampeonatu nasionál atu bele sai mós nu'udar kandidatu ba eventu iha loron 8 fulan Agostu tinan ne'e. Ohin ne'e, hanesan ita-boot sira hatene, tinan-tinan Prezidente da Repúblika iha inisiativa ba Dili Internasionál Maratona, no sempre servisu hamutuk ho nonu governu konstitusionál para atu halo eventu sira hanesan ne'e. I tinan ida-ne'e, espesialmente, ita-nia Primeiru-Ministru ho Prezidente mak sai patronu ba eventu nasionál sira ne'ebé ke Prezidénsia hamutuk ho governu organiza. I agora, momentu ida agora, ita prepara ita-nia atleta sira atu kompete iha dia 8 de agosto. Entaun ita hahú preparasaun ho halo selesaun nasionál ba ita-nia kampeonatu nasionál. Ne'e katak ita-nia atleta nasionál sira mak ita halo prosesu selesaun. Ohin ita sei halo selesaun ba 20 pessoas atletas atu bele kompete ho nasaun sira, atleta husi nasaun sira seluk-seluk iha dia 8 de agosto. Tinan-tinan ita halo de'it, mas tinan ida-ne'e ita atu koko profisionaliza ho ita halo selesaun nasionál ida-ne'e. Ho nune'e ita bele hatudu mós ba iha rai seluk katak ita profisionál ona, ita profisionaliza ona prosesu, ho hahú halo selesaun, nune'e mós bele teste katak ita iha ona ekipamentus, sistema eletrónika, no ita teste mós ita-nia organizasaun, hanesan komisaun organizadora, katak ita prontu atu organiza eventu internasionál sira, inklui kampeonatu sira hanesan ne'e. Se bele hatene oinsá suporta ba eventu ida-ne'e, ne'e husi ne'ebé ne'ebé? Sin, eventu ida-ne'e tinan-tinan prezidénsia maka tau osan iha ne'ebá, mas tinan ida-ne'e mós ita hetan apoiu másimu husi governu, tanba hanesan ohin ita dehan Primeiru-Ministru rasik mós sai patronu, entaun ida-ne'e join forsa ida, tanba períodu ida-ne'e, períodu mandatu ikus Prezidente da Repúblika nian, i nune'e tanba ida-ne'e Primeiru-Ministru ho Prezidente join ona forsa atu oinsá bele halo kampeonatu ida di'ak, i mós teste ita hotu-hotu nia kapasidade, tanba ita atu tama ona iha ASEAN. I tanba ida-ne'e, ita-nia sponsor lubuk ida, ema barak maka apoiu loos iha ne'e, ha'u labele lista ida-ida, tanba orsida ha'u la temi balu bele problema, maibé ema lubuk ida mak ho laran di'ak, hakarak atu apoiu ita-nia atleta sira, atu kompete ho di'ak iha 8 de agosto, no bele halo mós kompetisaun ida saudavel, kompetisaun ida fair, kompetisaun ida ne'ebé ke bele mós atu sensibiliza ema hotu-hotu atu hadomi ita-nia florestas, no hadomi ita-nia animál fuik sira, i nafatin hadomi pás, hadomi armonia, no halai ho saudavel, halai mós ba integrasaun rejionál ida ne'ebé ke di'ak liu. Totál orsamentu hira mak tau ba prosesu selesaun ne'e? Prosesu selesaun ita ladún iha orsamentu barak. Mais ou menus ita por volta de 60 mil ida hanesan ne'e, ba ita halo prosesu preparasaun. Tanba ida-ne'e inklui mós, sira ita halo tiha selesaun ba 20 pessoas ne'e, 20 pessoas ne'e ita sei lori ba iha training center, iha Gleno, no mós iha Dili. Atu prepara sira, latihan liután, ka halo ezersísiu di'ak liután, gaña enerjia di'ak liután iha foho, foho leten sira, inklui ita fó vitamina, ita fó hahán ne'ebé ke saudavel, bele fó enerjia ba sira, para sira bele prontu kompete iha dia 8 de agosto. Tema ba Dili Internasionál Maratona iha tinan ida-ne'e maka hadomi ita-nia ai-laran no balada fuik sira. Partisipa iha eventu ne'e maka komunidade, atleta, inklui mós forsa nasionál.